Good morning to you. Good morning to you. Nii väga, kui mulle ka raha ei meeldeks, siis täna ma väga ei tahaks seda süüa. Oota, mis mu heart rate on. Hyundai Fandones 30 euroa, sori pidin. Kas te teadsite, et see on gluteenivaba? Ja see on vegan. See on vegan. Ka veganid saavad süüa seda. Igatahes. Hot Chip Challenge. Ma ei tea, kas see on see... Kas see on sama nagu see One Chip, Anja. Mis on väga kõrst. Aga me kohe saame teada seda. Aga see on vegan. Nii. Kleps. Ei ole päris minu suurus kinnas, aga... Ja krõps. Korona, palun sponsoreeri mind. Kas meil on piisalt piima? Meil on jäätist. See kord ma proovin jäätist. Äkki see aitab. Piima peaks olema küll, jah. Enne piima järgi, või? Kas sa tahad, et ma kaoksin ära nagu su isa, või? Toe endaks asjad valmis. See on hea idee. Vana hea hellus, mis eelmine kord aitas natukene. Ja ma arvan, et mul on see sama pakk piima. Mitmes tänan? Oota, igaks juuks. 3 päeva on aega. Nuusuta. Igaks juhuks. Väga piimane lõhn on. Miks näeb välja nagu pahaks lent Torito? Kui mind homme tööl ei ole, siis te teate miks. Mul on veel võimalus 2,5 tundi aega, et vaba päev võtta. Natkana lai, kerge pigista puruks ja tribuna ninna. Ma ei ole koplist. It can't be worse or can it. Seda ma mõtlengi, kui see ongi legit hullem kui see kaste. No mis seal ikka? Oli tore ja... See on väga kuiv. Ei. Good morning to you. Good morning to you. We're all in our places. We're sending you.
Mä oon liikun sen emasi. Sadaseksi mistä ralli läpi. Millal se ära lõpeb? Jäätis hoiab mind elus ainult. Piece of candy. Piece of candy. Ma lihtsalt kürtsin neile teemmi. Et kui terav see on, vähemalt kõhti valuta veel. Mida munnis ikka veel? Tegin ära. Kui kastmega oli see, et piim hoidis paar sekundit seda okeilt ja siis läks jälle sajaga põhja on ja ei, jäätist ainult on vaja ja paperit, et see clean upida aga piim sellele krõpsule oli nagu sa läheksid, näed maja põleb mis on üks kruusitäis vett sa pillasid käsi peale ka ja tema pillas ei olnud põlemagi siin Skaala 1-10 siis. Üksteist. Aga võrreldes kasmega, kumb on parem? Sellega mul ei teki kõhu valu. See on ka see, et kroosud vist ei ole nii hullud, või on ikka sama hullud? On. Okei, okay. Ma rohkem. Kui kaua möödus on sellest krõpsust? Ma mõtlen, millal ma sõin selle krõpsu ära? 15 minutit või? Ja see ei lähe ära. Selleks ajaks kastmega vähemalt Ma sain niimoodi olla, et ma pidan rohkem asju peale võtma. Nagu see asja, mis mul hetkel suus on. See tunne. On nagu sõd saunas on ju. Sinu jaoks on niigi juba väga tuline on ju. Siis mingi soomlane viskab veel leili ja sina samal ajal hingad suuga sisse on ju. Niimoodi on kindlasti keegi on saunas nagu suuga sisse hinganud on vaat selline piin on hetkel mul suus et see nagu hingad nagu suuga ja see lihtsalt põleb see kinnas on tagurpidi enneks võtsin selle Nagu koera sita kotter. Nagu vaata võtad junni ja sa nõmed plaks niimoodi, et sa saaks niimoodi võtta kinni vaata. Teravuse mõttes see on hullem. Aga ma võibolla eelistaksin seda rohkem süüa kui seda kastet.
See, sellel on lihtne põhjus. Kastmega, kui ma sõin selle pool kõrps ära seda kastet, mul tekkisid retsid kõhuvalud, nagu kõrvetised vaata. Nagu kõhus, sa neelasid seal alla ja sa hakkas sul seal soolestikus ka vaata nii-öelda põletama, ainu. Rõpsuga mul seda ei ole.